Tuhani madongani hamu. Barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Lukas. Salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nazaret ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na marguar Joseph nasian peparan ni si Daud si Maria do goarna. Lau memasuki jabunai nin nama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho alai tarsonggo do nasida ubegi hatai nin narohana do parsatabia dia doi ulani jala didok suru-suruani matu nasida unak koma biar ali Maria aida potan asini roha doho di debata gabi-gabian maho tubuan anak maho Jesus mabeno muguarna balgama ibana muse guarod do ibana anak nina tumibuli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai rajaan na do peparan ni si Jacob saliling-liling na jaladang marhaujungan harajaon nai didok si Maria mamadok suru-suruani sungguh dia ma pangalahoni aiso adong hutad da bawah. Jadi dia lusi suruh-suruani manasida. Songgopan nito diperbadia maho jala linggoman ni hagugon ni natumi buli doho. Alani nabadia dodohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solhot mi nasaituai naung digoar nahol marhanguluan anak do pauno bulat tomma nuaing. Aidang adong nasotar patupa debata. Gabe didok si Maria ma naposo ni Tuhani doau saisau matuau songon nani dok mi. Dungi ditadikos suruh-suruani ma nasida. Songonima barita naulini Tuhan. Hamu akadamang dainang doho saluhut na akadongan na posubulung di bagasan holong ni Tuhata Jesus Kristus. Tabaga-bagahod do barita las ni roha. Barita na pasonakor roha doho pikirata. Imahata nauli na leket natatangihon na mabaysonang suharibu-ribuan roha doho parto diota. Alay tahe dang holan barita las ni roha natatangihon. Sipata tatangihon do barita mananghata na mabay pojot roha doho pikirata. Na mabay marsak rohata. Nama bain dang sonang roha manang pikirata. Barita si songoni ima barita nama bain tarsonggot rohata. Sadarion akadamang dainang nahinaholongan. Tapis nahod do barita las ni roha. Ima barita nauli na pinasahat ni suruh-suruan ni debata tu Maria ima nagabi-gabiad do si Maria sian tod di perbadia jala anak na naing tubuhonon na ima anak ni debata na tumipuli dimulanay tarsonggot do si Maria ubigi barita na pinatolhas ni suruh-suruani. Adang dia tu si ibana dia lapatan ni baritai. Aha do ipola ni baritai tu ibana. Dia do ni dokna dia hatana. Alai tahe dipanipuli ni barita nauli sadarion dipatol has do tuhita hata ni si Maria hata nauli na leket imahata ni halak na marhapor seaon. Didok ibana naposo ni Tuhani doau. Saisau matuau songon nani dokmi. Ido ubain natadok barita natapestahos sadarion ima barita las ni roha. Ala parsidohot Maria rade rohana ukap rohana lau majalo tohonan na pinasahat ni debata tu ibana.
Omma nama baen barita gabi barita las ni roha dingulu ni hita halak na marhapor siaon. Dang ubain na pasona koroha doho pikirata ubain na tadok hata manang baritai gabi barita las ni roha alai nata enet do ipolana jalalam ukap rohata doho pikirata parsidohot di ulaon haluaon ni debata ido ubain na tagwari barita na tinangin ni si pariota manang hata na tatangihon gabi hata nauli hata na leket. Anggia malam marhapor siaw kita jalalam barani hita mangarimang rimangi pahusor-husorhon hata manang barita na tatangi laos ditikina barani hita madok naposoni Tuhani doau say sau matuau songon nani dokmi ido hata ni halak na porsea na uduk rohana tuhaluaun na pinasaha ni debata jala parsidohot di bagasan haluani asa tarida matutu haporseota di ngolu sigano pari. Amen.